Ekyo ekibiina kunsigaho tinakukyererwa bakantangisa kandi ah, iwanduru ote ijo ndetere nakareberwa mukangi nakashusha aha otyo katareba noya nakeshusha tinkwenda kashusira kari omubushekye bwawe doko ah, aha eh maze nyerebe gye eshunshura ezi nshaona amazima garanga nakura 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 weza ati naza kuba kifiiri natandika kureetera orikwera onasi mazima eh, eh. Ai nga kikakwata ibiri nekyarushoma shi nekyakahigi mbwenu rushoma ku yabire agira ati kikakwata ibiri tumanya ngu hati ekitego kyakwata ekiguha kigombe ku barantangise ah. Aha. Kankiboniire omu myaka yangye kwonka hati weena nayezingazingire weena eyo shaaja Nenki? Apaana ogumize ngu ohingure ndiyo ninza omu kibiina nakyerererwa reka nituza kuganiira obundi. Aboreki? Onkwatiire enkoni. Hati muzeeyi, eriizooba naahwa amaani. Wahwa amaani? Gaije gakwe. Hariho bingi ebi otakushuubira. Ehe. Bagambire abo abo bareke kukujombere. Hati ekyabaho, Kuki? ekyabaho muzeeyi, Eh. Kemi eki yaakora, muhara waawe munyaanyazi Kemi eki yaakora nyowe tinkakireeba. Tiyahahezaho. Yahahingira kimwe hoona hahwaho. Nangwa Niyo eraaba musiri gwahinga ehe. Buri kiri nkushoboorore. Eh. Hati nyowe nooreeba obu naagyenda. Bambiire ngu ndimu ninza kugira ki? Kumuronda kuteekyera chai. Ku naaza kuhika omu musiri, Oshanga ebi hihiire. naashangamu nyowe tinkakireebaga muzeeyi. Tinkumanya omwana oba Reero obwo hati naashiisha, Kemi oba n'omwana naashiisha wokusiisa kyangye. omusiri yabitema yatema Reka ebitumba nkugambire eh, amazima eh. muzeeyi. Ku naaza kuhika omu musiri, nshanga efuka eri nka hariya. Agitambikire hariya. Agitambikire hariya. Yayogamu. Hati- Yayogamu ogwo yayogamu. Kora ori okurira. Yayogamu. Eh. Kora ori okurira muzeeyi. Reka nkworekorere. Nyowe naateerana ebishushani. Habaho ki? Naashanga Kemi aine omushaija. Yaafa omutima naayerwa omwana wangye baamuruma eminwa. Waashanga nibamuruma eminwa. Omutsigazi naamuteerana ekishushani. Mazima taata twahemuka. Noomureeba noogira empare yaanenanena ebicoori byawe. Ebicoori biri eby'omu musiri naashanga harimu naabikoota baaba barimu Kwonka Kemi yaaza kwefiisa omutima ya hati shi kandi kaaka akasigazi yaarafa ki nako? Nakugira ngu nyowe naahikaho nandi haihi kubateera kwonka omutsigazi Abaana akasigazi ninkamanya n'ak'aha kyaro tokamanya reero bahingire babyamire. Ariyo naamwagaga. Yaafa omutima. Tinaabashanga omu musiri. Kashi manya noreeba n'omutaka atwire nawe mbwenu noshanga hati Kemi ku akuza kuhinga akeeta akamuhingiraho. Nyowe naamugambira apaana muzeeyi tibyokuhinga. Kandi hoona yaaba naahinga, hariho omuntu orikuhinga, hariho omuntu orikuhinga mugyenzi we ati muzeeyi. Kemi yaaba afiire omutima hoona akasigazi naafa ki nabwo? Nakugira ngu ebi naashanga kwaba kutarikuhinga bi. Reero omu rutookye ninga omu musiri? Omu musiri efuka baagitambika nka hariya, omutsigazi baaza aha bucoori baaryamirana. Ngaaha ekyo ninkihakanira Kemi takubaasa. Eh! Waruha bambi. Kurugayo bambi. Yaza efuka ziteekye hariya. Reero oije ogambe eh yaheza. Ka waaba ogyenzire n'efuka emwe eyakabiri waagiha he? Tinakagire kuhinga kakisigayo. Wasiba ota muzeeyi? Nsiibire gye. Eh. Waahinga? Naahinga reero n'ebicoori biriyo nibyera. Eh. Eh. Ogu yaabashanga nimukora ki? Atuuze muzeeyi. Nyowe na nyina oriya mutabani wa Barozirwe okwe. Tinakugambira. Yaaba ampingiireho we. Yaaba amuhingiireho. Naabashanga nimuhinga. Tingugu ogu n'oha? Yampingireho. Muzeeyi yaaba ampingire. Manya oru muruzire orugambo nirwo hamwe eshati weeza yangira ngu yabashanga ngu muri okwe ngu nimurya ebicoori noone n'akacoori nawe nomuhaho noone n'akacoori nomuhaho noone n'akacoori nomuhaho nomumanya ogu nooha ogu nooha nooha ngambira. Eh, niwe ogu niwe ogu niwe ogu wenyine niwe yangira. Tinakugambira niwe hati waija namwehakana. Woza muzeeyi. Omwe aryami aha riijo. Nakubiha. Nabashanga omu musiri nogira natabura. Mbwenu tokureba Nikyo ekyo kyantabura muzeeyi nashanga Omugambe kushoboora ku nibabyama omu musiri. Woza muzeeyi banza ombinge nyowe nkugambire ekyama kyangye. Nabaasa kubyama omu musiri. Nyowe muzeeyi. Ndakwa twara kuriya ruga ah! Kare. Ninkimanya ni munyanyoko waronda esente omukuume gye kwonka ebyokurya ngu washanga byamire omu musiri. Ndakora kora. Tumwane n'ebicoori omushanju. Okurya ebicoori beitu n'okure. Omushanju bakubine. Twara Tontukunda kuri. ebicoori. Kare nyowe muzeeyi nakugambira. Iroko ebyokungambira tibirimu. Omu musiri. Kare. Then nibabyama omu musiri. Kasita nyowe nakugambira. Eh, wangambira. Mubyama omu ekyokubyama omu musiri obwo shi bakubyama omu musiri. Kandi nabwo omubihe ndi omu ndyame ninguma nkuriire ninza kuzaaha omu kitanda ngume Ubwo ndyame. muzeeyi Nabwo ogu omubihe. nataata muweza. Efupya nka waaba oine emwe ya kabiri yaruga. Ekituwa kitwire akaginagayo omu mwazi. Ah, wahurira. Ari akwe. Eh. Manya ku naninyimuka nabugana omusaiza noshusha ni minisita. Minisita. Eh. Ruhanga wangye yaija kukora enguuto. Yanavuga motoka. Minisita yaija ogoraba enguuto. Ego. Wambugana bambe. Yanavuga motoka. Obutamuheereza akajambo ona yakumanya. Yamanya Ora kunywa. minisita apaana ku yakumanya yaraza kukuta omu motoka. Ah. Akutwa. Ah, Oteeki. yampa esente. Minisita. Eh. Mwana wangye katureebe. Banza oreebe ezo. Ogu ni minisita baana bangye mama Ruhanga asiimwe iwe reeba mama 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 eh Bantu minisita kuyamanya wamugira ngu ori owangye mama minisita Kasingye Katungi Karamani yakuteeramu n'enkobe mwana wangye hati katuzibagane ezi n'ez'omwonyo Ezi n'ezangye. Ohuriire? Aha, hati ezi mbwenu ezi wazetegyereza? Eh, hati ezi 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 nozireeba ezi? Ezi nazo n'ezangye. Wareeba? Twenda tugume tubagane. Kwata ezo n'ezaawe kandi ezi n'ez'ekereziya. Eh, ezi n'ez'okutwiza misa. Baasi hati reero eki ekihika ezi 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 n'ez'ekikombe. Mwana wangye noomanya twaba twine ekikombe eizooba eri. Reka nzitware ekikombe nzimareyo. Twara. Haza ku oraagume waabugana ba minisita obateerere jambo. Okiteire. Omwana muto abiika esente nyingi. Iwe noyenda kufa omutima n'esisira egi. N'ezi mpenu. Eh, Tiwaasiima? Iwe shi minisita kuzikuheereza yaaba waaba noomumanya nainga yaazikuheereza ahabwangye. Biika aha kuruga ahu ziri ogure ahu tuzita. Wahurira? Ee. Ku oragume waguma waraba ba minisita obateerere jambo, oti ego jambo, boona obahe jambo. Ee, na ba meya ogume nobamanya. Ee, kare. Akahoro yaaba naatsigiremu ekyozi, irooko oreebe ekyozi haza ofunduure hariya naatsiga naashwekaho, ngu naatsiga naashwekaho ekikooti kyangye. Oruho rwawe rutakirya, ogyende ofunduure ekikooti. Irooko ofunduure ekikooti kyangye aho naatsiga naakiteekaho. Mwana wangye minisita ogume oraba omu ruguuto rwaitu mwana. Hati obu yanteiremu amaani niinyija kushwera ninza kugira nka. Kwonka mbere niinyenda kuba mberekire nkaba nindya amasape gangye. Kwonka hati mbwenu babiteiremu amaani. Busha obu bwagyenda nabwo gukaba omugugu, oshwera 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 oshwera. Mbwenu omugugu ekyo nakyo nibakitura omunwa? Anyway, hati hati taata obu yaafiire ntakashwirwe mbwenu hati obwe nka hati naagira ngu mbireke hati obwe na mukuru wangye nawe ku afa ntakashwirwe ntoora nka? Obu yanteiremu amaani reka nkikore. Orurere rubangambira nahika aha rurere nahika aha rurere Wangi muzeeyi. Muzeeyi nakwinga ogwo omwazyo. Nakwinga ogwo omwazyo. Wakwinga omwazyo? Ego. Iwe oshukobire ota kuhinga kyamwazyo hati oriyo noza nkahi? Manya hariya nataha amaririize. Ehabire hatahwire. Eira okwo guma omuka muzeeyi nyija. Reka nze kukwase tuha. Aa reka nze kukamarira muzeeyi. Eh. Eh. Kandi orahikwe orahukoze oteeke ekyakiro. Ego muzeeyi. Eh. Nituza kuteeka ki? Ah, reeba oije n'okwija hena n'okukihiga. Eh. Reero oreete hena n'akongo. Yakungwa mbwenu naba ngu ninza kuhiiga. Sorry. Sorry, sorry. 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 Asante sebo. Sorry, Junior. Yego sebo. Basibuta. Njyaho sebo. Kibaye. Yego sebo. Mbwenu nyowe ntwire ninkureeba. Ndareebera abantu. Mbwenu baasi ori omu mbwenu ori omu kibanja. Asi obe nondeeba nka iwe oku ntakukumanya. Otiine nshonga ku ori simaati, niiwe omanya nkukunzire, nkukunzire. Nkukunzire mazima garanga nkukunzire. Kandi ekindi, hati banza oshutame aha nkugambire. Banza oshutame. Oshutame nkugambire. Nyowe nyowe obwire bwona ntwire aha ntakwenyenya ntakutoora oku ntakutoora oku mazima obwire bwangye bwahikire ahari iwe naninshaba ngu oikirize tugyende tuze kutuura kumwe tukore amaka. Niinye Rutaaba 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 baraza wa sipiidi. Speed? Ori ow'akamotoka kakataine namba omu maisho. Ori ow'okutukura? Ogwo orikutukura ogwe. Shinyoka nimweta minisita. Mbugana yampa sente. Ekyo orakireebire? Emiliyoni! Kwonka sebo ngaha esente zaaba nyingi ezi. Ogira obusingye nyowe nikwengaba. Shanga nimpa okunkuuma mpitsye omuka. Iwe zibiike zibiike oine akareega? Akareega Toine? Yego. Ekyo kibiike ekyo, ekyo ekyo nokireeba ekyo? Yego sebo. Ekyo nikibaasa kugura ebijwaro byona ebi okwenda. Bakyeta ekikobe. Yego sebo. Ekiki? Ekikobe. Ekihundu. Ekihundu. Akakuha esente? Nkagambira na muzeeyi namumanya. Namumanya? Kandi hati ebyo akaba atakukugambira ebyangye? Ebyawe? Hati ninkukunda ruhanga niinyenda obe omukazi wangye. Omukazi waawe? Nyowe nyine ondiijo omwojo ou nkukunda. Ohazi? Ngaha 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 kandi nakweshengyereza Temi omutima gwangye gukunzire n'ekika kyaitu kyakukunda na mukuru wangye yakukunda mazima. Nyowe nyine omwojo wangye. Okumanya ebyo nibyo Eh? Nyowe nyine omwojo wangye. Mazima garanga Kemi nonda kunyanga. Ninza kuhinga nyine omwojo wangye. Kemi nonda kunyanga. Nyowe tinkukunda iwe. Tikugira ngu niinyenda kukwanga ahakuba tinkakukunda kwonka kandi nabwo tinkukunda. Ahakuba nyine ou naakunzire kare. Tweraganisa nyowe nawe. Iwe ka niiwe sayizi yangye. Ah. Niiwe sayizi yangye. Nyabambe sebo, haza sebo tinkwenda kunkwata. Wahurira? Nkakikuya yakwija. Ohahi? Ah, ndeka tinkwenda kunkwata nyowe ndiyo ninza kuhinga. Ah, Oha, oha. Nokishijeho ndeka nyowe. Nokishijeho kandi tikishijeho nkurata nyowe ninkutema. Tinkwenda. Kemi! Wahurira? Kemi! Kemi! Tinkwenda, tinkwenda. Mwana tora, tora! Nagambira ebyangye nayenda kandi n'omuzani kandi wakurata ninkutema kishijeho. Kyabakari no ninteekwa kuza owi ninteekwa kugyenda ninteekwa kuza owa owa muzeyi ngambe n'ishe Eh, omuti nk'ogwo nomureka wambwine wambwine nka n'omukozi ari aho nomureeba ari omu mirimo ye taine nshonga ni sayizi yangye eh. Na maama takafiire na taata takafiire bakagira ngu ntarishwera aka kazi kakye hati niyo egi sayizi yangye yenyine. Hati waari nka mukuru wangye wenka yaagira ati nka waaba waaruga kumutaasya okafa ati nyowe ninkushwera. Hati omuntu nk'ogwo noomanya reka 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 mpaka ninza owa muzeeyi nze kushomesa. Mpaka nyine esente baraza yaasharamu kunteekamu akasente. Nkaza owa muzeeyi iwe nooza kushanga kyahwa. Iwe reke we! Iwe reke! Rakeri! ngu oiheho ekintu eki batakishangaho. Ah, ishi tureebe, banza okigarure hariya. Ehe, kiiheho kiteguure, kitware aha, kihuumuze kwokwo, reetambika hariya aho. Bagambire baije. Muzeeyi nahikira. Ndabize mwatahiremu. Eh. Mube muriyo tweyerere. Hapana. Niza muzeeyi. Wiziwe leta akatebe kariya karungi. Ati ati bashaija bwihora ninyenda ngu obanze ogarukeyo twaba wamara kugarukayo rero ugyeyerere. Rero wamara kweyerera rero turebe humuriza wawe. Kaye kaye. Eh, kari roko mwana we. Roko garukayo turebe rero muronderako kubera haga wanje. Nakushemererwa. Amenya nakira. Nubuhoro shi nubuhoro mbwenu hati ngire ngu mugiye mukankahisha Kandi nyowe Eh, kandi wo mukyaro eki kyatwaki. uri omu kyaro omu Eki kyatwagiseero. kandi takukumanya mushiibwe kandi ogizire muryari Egi giseero ya egi ari engoma ya kabiri. Eh, urumuna wa speed ogwo mukwiga Eh. aparaki Eh. kanaka wanje manyariho kumugara Eh. mwana akavuga n'omwana wanje rero mbwenu bayamajambo bagira ki hati ogwo omushaija empiha kiza yazihayo Empihane empihane z'ekika. Empihane z'ekika? Empihane z'ekika. Bantu mwe mubayo Eh, tubayo. mbwenu akahereza akahara kanje sente za konyo rero yatugurira konyo yatugurira ki twashemerwa zirenda kutugura esabuni Eh. nambwene zimwe nkazimubikira nkwani banarabanzi mugarure Eh, eh. Kasozi mugarure. Eh, kasha omwana akareta esente nyingi Izo sente atangara nizezo nizimanya nizimanya nizezo. osimanya Eh. okuzaba zisa Eh. apana ziretoka zibasa Katine muna n'ekikobe. Akatarimu n'ekikobe. Ekikobe wakimanya ota Eh. akaba ari ekikobe hazaga Eh, Katarimu ekikobe. aza mweza nosa nomuzarwa mwena nomumanyana ati kumukuba nomumanyana nesente zanyu zona zimanyana Eh. agasimwe Yena hati muzeeyi. nkaguraho konye Eh, hati mbwene ekyande. Muzeeyi nyowe ninyenda ompereze muhara waawe. muhara wanje Ogwubahirize ndi wenyine. owampire ngaduga kandi watahatahamu ogwo mwana ogwo mwana wanje nigwo mukono gwange gwa buryo nigwo riisho ryanje kandi omwana niwo ntuura nawe aha nakanyanya baba bamwe omwana takabiire takabiire Kashe muzeeyi. Tekara twaza omu mboozi ezindi akiri tugume tutegereze abo abahinguzi batuhereze akasente ahabw'okuba ogwo mwana Ruhanga niwe ampiire niwe riisho ryangye omwana niinyenda ngu mukuze gye mukuze gye kwarihitsya obwire bw'okushwerwa bandeetere esente esente nyingi zitari zo ezi barikugira nibamugabira ez'obubanda ezaki ogwo mwana atinkubaasa akagira ngu we aine munywani we kanywani ke ndeeba nikahare kanaka hariya Mbwenu muzeeyi werekere kuza omu bingi. Izi nazo n'esente nangwa yoko mwana benashi otyo timoni mugaba ezi ezi nazikunda aha basi yeba Muzeeyi nakugira ngu omwishiki. hatogo ezi wazipa ngu zigyereke Nakugira ngu omwishiki nitumwenda. Na nizo zikuza kwebitazi aha bikoro raga wange atitumuhayorogogwaiwaiwaiwaiwe rekeraho hati twatandika kugamba ragasimwe. Mbwenu muzeeyi nagyenda nyowe. Iwe. Ekikuru nteera Ragas- hekiro. Iwe. Nteera hekiro Ehe. nyije nyakiire omwishiki wangye. Apana iwe iwe mwana kino tamusiga banze gambe nawe mukukomera emikono n'amaguru wayiruka orya Si. reka banze murinde mukome mukono. Kandi batinkamutwara nyenga. Eh. Noniza kugamba Eh. nakureetera esente mwitebeekanise Eh. naza kureeta naza kure naza kureeta abandi bantu iwe tebeekanisa twije twakiire omwishiki waitu omu butongore. Nimuza kureetera n'amarwa Atari ekitarare. mwene zine z'akagyenyi. Ezi nizi byona ezi n'enjugano yawe turiyo nza kureeta n'ezindi. Ruhanga wanje obona kukati nanye nawe umugambire ko arayange mukome mukono yanga mutere kuronda munyanya nitumufunya nituba twamukukize. Kare kare. Eh. Eh, kare. No ai baba Ruhanga wanje iwe kemerizo watokurara baba yawe bwisha kukuza guma nibamugambire mpiha batamutwire bamba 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 Ruhanga eso kuzaara okuzaara kubonire bana banje okuzaara nikurungi kemito okuza kugiraramu ezi empiha ezi ayayayayaya. Ni kirungi mawe, ni kirungi okubunga okazaara abaana. Eh. Sente n'ezenki? Oti sente n'ezenki titwakigaara hati kyawa. Hati mbwenu ira okugambire mukuru wawe ayirukange oyete na baswento bawe bombi obagambire ngu ekiri owangye n'okukoza ekiro eki n'okugasuura nituza kumutwariraho haza niiwe okwateho siringi 5000 ezo ogureyo akateteeya oize ojware tugyendane niiwe Sente nabisene nizigura kiteteeya nonde taata? kyasingahe Nyine nk'eky'omutwaro. Mutware esente z'omwana mwaza kutandika kuzikwatiizaga esente ezi mwana yirukanga kare bambe mwana erizooba nitugashuura erizooba kuzaara kuboniire baana bangye yababababa onasiiwe buriya bakamuheereza esente bamusigaho hati bamuheereza ezindi bamusigaho hati onasi ahabw'enki beitu mutakumwima nawe akaija ondiijo nawe akareeta ezindi baana bangye baana Esente takurara waha reka tubigambeho ku arayange ayi takunsariramu yagaba yakuzire kandi hakiri bakugira ngu Muzeeyi gavumenti n'enki nonyeta zoona zoona? Ruhanga yatukorera embabazi n'embabazi n'embabazi buzima tera omu ngaro n'embabazi za Yesu n'embabazi za Ruhanga Ishongora ki? n'embabazi n'embabazi buzima n'embabazi za Yesu n'embabazi za Ruhanga Ne- Hurira yeshongora yeshongora ekindi kweshongora gye Hurira. N'embabazi n'embabazi buzima n'embabazi za Yesu n'embabazi za Ruhanga bareta nako kunywa byihemu yoko byihemu ebyo byihemu ebyo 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 obyihemu kankwereke obyihemu otekemu ebindi ebirungi shweta yawe arihakye kuhika aka kaana karwekyo kaza kugura emyenda Ebikobe. Ebikobe bita muzeyi? Twaturekyera ebikobe. Muzeyi kanta akakukyengire. Nakugira ngu ogyende ojware emyenda endiijo otaza kumbuuza ebibuuzo aye. Keshe yaki muzeyi? Nakugira ngu ekiri aha ekiri aha murahwe oti biiza wangye torose kujonda ekyokujonda ebyo ebyo osiibure oyete n'abarikyo basiibure boona. Hariho Ogure ki akatetemu. muzeyi? Eh, ogure akatetemu turiyo nituza omu bugyenyi. Turiyo nituza omu bugyenyi. Naba Nabwo tware turiyo nituza omu bugyenyi. Ego baana mwize mwena abaruhire amwe n'abaremereirwe Yesu nayeta n'embabazi ze ati mwize mutungye amagara niwo twaza kurara omu bugyenyi. Hapana. Ine ekyabaho eky'amaani. Ruhanga yatugirira embabazi. Ninga egi nturire niyo ya Ah, tweturire rugaho twarakuriye nturire genda weza uyejwarire twegyendere. Oyu warakugira genda ojware orahuke tugyende. Ah, tuze. Hati weziimwe ekyabaho. Twenda ngu mube twebyekwatiremu nka butoosha oku tutuura nitubikora. Shaaha ibiri nka butoosha ebitari by'okusiibyayo, ekiro eki tutware omwana w'abandi batuheereze ezitsigaireyo tweriire omwana yaashwerwa. Tuheereze ebitsigaireyo mbwenu ari aha ariyo naarira obugore ariyo naarira obugore yakiira. Bape. Reba yafa omutima nayeruga. Mureete enkoni mukitere. Tokenzire kushwerwa kirwata otakenzire kushwerwa ahabw'enki? Jwara jwara eki. Jwara wahura ngu ori omwereere. Watwire. Rwaki ari aha asitamire aha ngu tokenzire kushwerwa omwesire muto. Ezi n'embabazi. Ezi n'embabazi. Raba raba jwara tokenzire kushwerwa. Raba. Teka obwo shi ori omwereere. Raka. Wenda kuza kutwarira omu rutookye reero baze kusiiba iroko twahirirwa twafunira ezi weza bareeta empiiha nyamwingi empiiha bazireeta hati bariza kutwongyera ezindi imwe mukyereze kuyayege tumukome emikono tumukome amaguru tumushitureyo empiiha bazireeta nanambarwa gari embabazi asiibwe bana wazorahuke mwana manya biraremire wareba nasiba nahinga reba nibasiba abirayine kariya katabani kari aryahutikire n'urwigana reba abashiza bareta aho empiiha rero ngu nagumaho agende Nokitunga ote. nakukiwa tugyende yeteekateeke kare.